Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекен 25 ача кӗрхи каникулсене Италире ирттерӗҫ. Ҫул ҫӳреве вӗсем «Мамма Мия» проектпа килӗшӳллӗн тухаҫҫӗ. Пирӗн сюжетра малалла тӗплӗнрех. Ҫитӗнсен кам пулассине Ксюша садике ҫӳренӗ чухнех палӑртнӑ. Ӗмӗте пурнӑҫа кӗртес тесе Шупашкарти гимназие ҫул тытнӑ. Кунта вӑл иккӗмӗш класранпа ӑс пухать. Вӗренӳре те, класс пурнӑҫӗнче те, спорт секцинче те тӑрӑшуллӑ. Унсӑр пуҫне вырӑсла тата чӑвашла калаҫнипе пӗрлех акӑлчан чӗлхине те аван пӗлет. Мана гимназире питӗ килӗшет. Эпир кунта виҫӗ чӗлхе вӗренетпӗр. Акӑлчан чӗлхи, француз чӗлхи тата нимӗҫ чӗлхи. Гимназире питӗ лайӑх вӗрентекенсем. Ют ҫӗршыва каясшӑн, ҫавӑнпа эпӗ акӑлчан чӗлхине лайӑх вӗренеп. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимнази акӑлчан чӗлхине тарӑнрах вӗренмелли пӗлӳ ҫурчӗ шутланать. 1991 ҫултанпа ачасемпе педагогсем Америкӑна кайса ҫӳреҫҫӗ. Унти шкулсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ытти ҫӗршывсене те ҫитсе курнӑ. Пирӗн ачасем Бельгинче, Германинче, Англинче, Великобританинче тата ытти ют ҫӗршывсенче пулса курнӑ. Кӑҫал гимнази ҫӗнӗ проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн ҫитес вӑхӑтра 25 ача тата тӑватӑ вӗрентекен Италие кайса килӗҫ. Вӗсене Британи тата вырӑс шкулӗсенче йышӑнӗҫ. Шкулсенчен пире программа ярса панӑ. Питӗ интереслӗ программа, питӗ усӑллӑ программа. Унта экскурсисем, уроксем, ҫавра сӗтел. Пирӗн ачасем хамӑр енчен питӗ тӳхӗмлӗ мюзикл хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл «Лукоморье» ятлӑ. Ҫул ҫӳрев тӗллевӗ ачасене акӑлчан чӗлхине тӗплӗнрех тарӑнрах вӗрентесси, Итали культурипе паллаштарасси. Ют ҫӗршыв ачисем вара чӑваш юрри-кӗввине итлесе савӑнӗҫ. Гимназире вӗренекенсем ятарлӑ номер хатӗрленӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.